Yeah, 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 yeah. I hate my voice. I hate it. You hate what? You hate what? Voice. Your own I don't hate my voice, but I hate listening to myself. Why? Or watching myself. Because I would just dey find different faults. Say, Okay, so "Oh which God, fault you don find for this one Why we watch now? you don't want to know? Like she go criticize her own video. E be like, no, at a point, e be like, I feel I say, relate to wait, that because wait, wait. sometimes, you know, say sometimes when I watch our reruns, I go say, Jesus, why I dey laugh like that? I know, Sometimes I just open mouth, just dey laugh anyhow. You know, I go dey find different issues like, why Amaka knack me? Why I follow Amaka talk like that? It's different. You don't need to see me when I dey watch our YouTube videos. My God, I dey talk about the camera. How can this camera angle be like this? I know. How can this? I know it's Sister Biola that is doing this. Okay, why would this thing Why be Tunde put it on me? In short, to the extent say Effiong, our producer, they don tire for me because I just pick phone. Please, I'm sorry. The voice is this. This thing is that. No, I I know the understand. worst I can part. relate to Maybe that. that day you come follow the cameraman fight. And then you come feel say e no do am. You say, "Oh God, I know say na because me and Tunde actually fight. Na why he give me this angle. Now God go judge am." But it can happen. All right, tell us one of your favorite meals, Neola, because apart from say you, My your voice, favorite food. Me, food. Food. Yes. My favorite food na Shock me. Yam. Yam and wetin? Anybody wey know me know yam. Which egg? Yam and garden egg sauce. You sabi cook am? Yes, now. You know why they laugh? I love garden egg sauce. But actually, I don chop garden egg sauce only twice in my life. Really? Yeah. You are missing. You are missing. You go host me now. I fit chop yam morning, afternoon. Correct soft. Ah. Yeah, morning. I fit chop yam, you know, fry it. Then I make, you know, boil it, and then I make porridge. And like, I love yam. You love yam. Yeah. Well, please speak Yoruba. Before. Abeg, can you speak it for us? We need to. Kí ló fẹ́ kí n sọ? Ah, kí ló fẹ́ kí n sọ? Ah. She have enter. In fact, okay, I want to ask you this question now. Yeah, When be the, in fact, wetin be the most embarrassing moment of your life? Ah, e plenty, but the one I remember most, one time, I still dey uni that time, Unilag. So this my friend, one of him friends come greet am, say, oh, say he just buy new car, da, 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 da. You know, that time it was a Benz, white seats, everything. Me too, I come enter the car, follow them, we dey go studio. And you know, that time, that year, you know, I don't know whether e dey right to talk this thing for national TV, but I mean, you know, now you no go too hear say person this thing if the person dey their period. Yeah, I know it's But that time, I just sit down. Thank God say I wear black. As I stand up like this for the car, you know when friends just dey gist, dey waste time as guys dey do. They just dey waste time, and I know say I get stand up go change. As I white chair, car wey person come show him friend say, Brand new. Oh my God. I just sit down there. I come tell my friend. I say, well, it has happened. I said, can you tell your friend? Ah. Now told his friend was like, oh, it's not a big deal. I said, no, I'll wash. He said, no, no, no. I said, come dey fear say my blood. Eh, I can't leave her there. I think I don't even sit down. Get one time anything happened to me in our church. I wear one fine white. White. Why you go wear white, sef? See, I don't even know say the thing go come that particular day. So you know say when you wear fancy something fine, now you understand. You wan go all the offering. You wan go all the offering. Na so I come dey go all the offering. And that person come meet me say, auntie. No. As in map of Nigeria, dey there. Jesus. I will never forget that day. I no go that church. I was so. I swear, I no go. I was so. She don dance. Then one woman got comot her scarf to tie me. It was really terrible. Yes, that was one of the most embarrassing moments of my life. Yeah, that's the one of my. Like, But then how you take settle? Like just waka, just. I got rough. I'm say, well, you know, we only die once. I just, you know, he was like, oh, it's not a big deal. I have a sister, I have a girlfriend. It's okay. I'm like, thank you. Just pack myself, go my hostel, jeje. So, Ah, I feel like I can. Ah. So if they give you Banky W and Two Face and they say date one person and marry one, which one you go date and which one you go marry? It's hard. For you to say. I want make one of una do am. Single now. Okay, make them do am. Oh yeah, you pick names. Okay, so if they give you Banky W, if they give you MI, okay, they give you D'banj, and then One more give person. you Wetin be that her crush name? This one get flavor. Vector. No, Vector, and they give you Vector. Yeah. Who you go date? Who you go marry? Who you go kill? Ah, and who you go just leave as normal friend? Okay. Oh yeah, list them again. MI. MI, Banky, Vector, and Banj. D'banj. D'banj. Who you go date out of four of them? This, I like the choices, but I make it very hard. Yes. Wicked. Very wicked girl. Okay, so starting with D'banj. I no too know D'banj like that. Okay, so wetin go do? So you go kill am? Uh-uh. Hey, no put am for her mouth, make she talk. Okay, so you go kill am? Okay, because I know MI well. Na my padi, make I, you no go too, I go kill am. Okay. MI, take notes. Okay. Oh yeah. Who you go kiss? I mean, kiss who I go kiss? Kiss dey now. I go kiss. Who you get na Vector, D'banj, Vector, and Banky. Na remain. I go kiss Vector. Okay. So date and marry. No, I go kill D'banj. I go keep MI as my friend because he dey vex me, but na my guy. Okay, you go kill D'banj. I go kill because I no too know am. No, you go kill D'banj. No, you don already kill MI. You don kill MI. No, I never kill am. I say I go. You say, now you don already comot MI. I go. Okay. I fit change am. I say I go. Okay, you wan change am? Okay, you go kill D'banj. Change am. Kill D'banj. So MI. MI. I go. MI will be my friend. You go kiss am. Let me say you go Vector, and then I'll marry Banky. Oh. But why you wan marry Banky? Me say Banky get a lot of qualities, like good qualities. Because I know am and I No, wetin be those qualities wey you feel say you want, na im make you wan marry am? Banky respects women a lot. Yeah. True. He does respect women. Number one. Yeah, and he's very intelligent. And he can cook. He can. Oh! Oh! Well, wait, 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 calm down, calm down. Wait. The things that he knows how to cook, oh. Okay. Like boil egg, like boil water. No, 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 all these grill and grill things, all these butty, butty, but if the ones wey he sabi cook, he sabi cook. Not too plenty, but the ones wey he sabi, he sabi. Okay, but Tinashe, you permit me, I ask am one Yes, of course. question. If you ask me questions, Sister, okay. No be really question like that, sha. I just wan play with you small. Play. Okay. Come on. Okay, so, okay, get this couple. Dem dey very, very in love. Dem come say dem wan go picnic, and this same, dem come carry themselves go picnic. This couple, dem get like seven children, and all of them, they get like seven boys. All the boys get six sisters, and all the six sisters get three, three grandchildren. Ah, you don confuse me. How many of them now come go this picnic? I don't know. No point. All right, so why would they actually think about how many of them go to picnic? Whether na eight of them or four of them. We'll talk about last bus stop. After the heartbreak, Bobo, you bad though. Is it that there is a last bus stop now? I don't understand. Because normally we dey talk last bus stop. Make I make you understand. Make I make her understand. This girl is wicked. You know I say. Neola, I love you. I've been looking for you all my life. Make I repeat am again. Okay, first of all, you know say for Tobad, na story of how the guy actually, you person wey you actually really give all your feelings and emotions to, and at the end of the day, he still, e be like say he still wan play away match. You know, dey proud enough to tell the world, say, okay, now this person I actually dey with, and you know, but because of the love, you still stay. But at the end of Tobad, you waka comot. Yes. And then you come back. But we no come know whether you stay when you come back. Na why last bus stop come. So yes, so from the beginning, you tell us say Tobad na story wey actually happen to you. No, but it's nice. I say you also change your mouth. Na something wey don happen to me. I come join am with experiences of every woman. Okay. So no be say na so e take happen to me. Okay. But the principle behind it. Is there a last bus stop now? Simple. No. That's just the simple question. Are you So let's watch the video and determine whether there's a last bus stop or not. Let's watch the video. I recommend some people.